Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalı ilerleder kendi işini. Sizinnän birlikteyim bän, Valentina Çoban. Saa olunuz, ani bizimnän biläysiniz. Geçennerdä Moldova Devleti Üüretim Ministerlii maasus konkursu geçirdi, angısına katıldılar hem üürenicilär, hem üüredicilär. Bu konkursun baş neeti hazırlamaa türlü proektleri, angıları ilerledeceklär üüretim sistemamızı hem uşakların üürenmesini taa ilin yapaceklar hem taa havezli. Katıldılar bu konkursa Gagauziyanın temsilcileri dä, ayırı Çöşmäküü liţeyin üürenicileri hem üüredicileri, hem dä başarılı oldular. 90 proektin sayısından 30 proektin sayısına girdilär hem finala çıktılar. Bu komandanın başarılı olması için hem bu komandanın proekti için sizä büün geniştän annatmaa isteeriz. Bu üzerä dä bu insannarı, bu üürenicileri hem üürediciyi studiyamıza teklif ettik. Açıklayacam, kim onnar. Alöna Gaydarlı, Çöşmäküü liţeyin başın yardımcısı terbiä etmäk soruşlarında. Alöna Dmitrievna, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buluştuk. Olesä Daradur, Çöşmäküü liţeyin dokuzuncu klasın üürenicisi. Olesä, selämneerim sizi. Selämneerim. Anastasiya Dragneva, Çöşmäküü liţeyin 10-cu klasın üürenicisi. Anastasiya, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Hem Milena Vornikova, Çöşmäküü liţeyin 12-ci klasın üürenicisi. Milena, selämneerim sizi dä. Selämneerim. Saygılı musaafirlär, hoş geldiniz studiyamıza. Hem isteerim büün geniştän, doludan proektiniz için annadasınız. Çünkü gerçektän başarılı oldunuz, finala çıktınız. Geçän cumertesi günü Kişinövdaydınız, burada da kendi proektinizi korudunuz. Nesoy geçti bu final? En ilkin emoţiyalarınızı açıklayasınız isteerim, Alöna Dmitrievna. Sora da yavaş-yavaş tek-tek annadacez, ne türlü işinizi kurdunuz hem ne türlü bu proekti geliştirdiniz. Buyurunuz. Final. Final nesoydu? Final, nasıl söleyim sizä, duygulu geldik orayı. İnanêrdık, ani geçecez, proektimiz gözäldi, kıvraktı, faydalıydı. Onun için hazırlandık. Organizator nasıl istedi, ölä yaptık. Çektik çetilä, düştü Vornikova Milenaya bu proekti göstermää, ona, onuştan bana geler hem zordu. Hepsini geçirdik islää, bekledik kabul etmää, sölesinnär, ani biz geçtik 15 proektin arasına. Olmadı nasıl istedik, ama onun için bir bilgi kabletti bu kızlar da yazmaa proekt. Bu da proektin, elbetki, maanaların birisi, ani gençlär, üürenicilär üürensinnär proekt yazmaa. Sıradakı soruşum, elbetki, olacek Milenaya. Çetilä sizä düşmüş, siz tanıttınız, siz korudunuz proektinizi. En zor, Alöna Dmitrievnanın sölediinä görä, sizä geldi. Zordu mu, osaydı diil mi, diildi mi zor? Biz deeriz zor, ama bekim dä halizdän kolay geçti. Benim için bu proekt diildi zordu. Annatmak hem dä göstermäk bu proektlerin arasında diildi zordu. Çünkü bän gurur duyêrım, ani bän göstererim bu proekti hem dä ilerlederim gagauz dilimi. O üzdän açan bän annadım, ani bän prezentleyecäm bu proekti, bän annadım, ani bän diil lääzım geeri brakayım kendi komandamı. 90 proekt vardı bu konkursta. Nicä söledik artık, siz girdiniz o 30-un sayısına, angıları finala çıktılar. Finalda da 15 lääzımdı kalsın. Yazık, bu 15-in sayısına girämediniz, ama Gagauziya için siz birinci erdäysiniz, elbetki, çünkü eminim, ani üüretim sisteması gurur duyêr, ani bölä üüsek uurda tanıttınız Gagauziyayı. Şindi proektiniz için lafedelim isteerim. Gagauz dilini ilerletmää neetinizä koydunuz. Çizgi filmnerin hem filmnerin yardımınnan. Neçin maasus bu tema? Neçin maasus bu uuru seçtiniz? Olesä, buyurunuz, söleyiniz. Bizim proektimizi ilerletmää deyni biz ayırdık filmleri hem çizgi filmleri. Çünkü bän sayêrım, ani uşaklara taa kolay üürenmää eni lafları, dili, açan onnar görerlär filmlerdä, çizgi filmlerdä, da onnar bakêrlar personajlara, da onnardan isteerlär taa üürenmää. Saa olun, Olesä. Anastasiya, bildiimä görä, soruşturmakları geçirdiniz temayı seçärkän, proekti kurmaa deyni, en ilkin anketirovaniyä, ölä mi, oldu üürenicilerin arasında. Angı klaslardan uşaklar bu soruşlara cuvap verdilär hem ne türlü sonuçlar oldular? Biz soruşturduk hepsi üürenicileri, hepsi klaslardan, küçüktän büüyünä kadar. Seçtik, ani küçük klaslardan üürenicilär, taa zor onnara geler lafetmää gagauzça. Da sanêrdık, ani bu proekt yardım edecek onnara ilerletmää kendi bilgilerini hem taa bol konuşmaa gagauz dilindä. Alöna Dmitrievna, uşaklar annêêrlar zamandaş üüretim tehnologiyalarını. Ani şindiki üürenicilär, onnarın fikirleri biraz başka, onnar başka türlü aklında tutêrlar, informaţiyayı kablederlär. Siz bu ideyayı ne türlü kablettiniz? Bu uşakların mı ideyasıydı? Proekti bu uura doorutmaa deyni. O ideya ölä peydalandı, bän hiç şindi sölämeyecäm, angımızın da, bana ölä geler, ani o ideya birliktä duudu. Ani var bizdä çizgi filmlär, var filmlär, bileriz, ani uşaklar onu beenerlär. Bakarak evdä anasınnan, bobasınnan, bizimnän, deeriz, beki bişey diiştirecez bu sistemada, ani uşacıklar lafetsin, bizim dilimiz gözäl. Biz severiz kendi dilimizi. Aaraştırdınız, elbetki, çizgi filmlerini hem filmleri dä. Bu uurdan ne kadar zenginiz, eer bölä varsa da nicä demää, ama ne türlü sonuçlara, çıkışlara geldiniz? Gördük, ani var material, var neylän işlemää. Var, ölä mi? Filmlär dä var, Mamu da var, şindi sora dünürcülük dä var, çizgi filmlär dä çok var, çevirilmiş rus dilindän dä var, var, Çemdek studiya çıkarmış kendi filmlerini dä. Onun için materialımız vardı. Bir dä vardı gözäl ideyamız, bizim var bir üürenicimiz, angısı işleer büük bir türk kompaniyasında, Natalya Macar. Da istedik onunnan yapmaa bir buluşmak, onlayn buluşmak uşaklarlan. Da düşünsün uşak, ani bileräk ana dilini, gagauz dilini, bilesin türk dilini dä. Var şansın neredäsä taa kendini göstermää, işlemää neredäsä türkçä, Turţiyada bulmaa iş kendinä beki. Hem işlemää, hem halkını hem işlemää, hem tanıtmaa. Dooru, dooru. Şansın büüyer. Dooru sölediniz, ani Çemrek film studiyası TİKA agentstvosunun yardımınnan çizgi filmlerini hazırlêêr. Var filmlär dä, sıraladınız onnarı. Siz onnarı ne türlü kullanmaa teklif edersiniz sizin proektinizin sınırlarında? Ne türlü istedik kullanmaa onu? Göstermää büük ekranda bu filmleri. Da durgudup, soruş sormaa, çözdürmää uşakları, ani cuvap etsinnär, sölesinnär nesä, yazdırsınnar personajı mı nesä, ani uşaklar cuvap etsinnär, ne gördülär, annatsınnar, sölesinnär, yazdırsınnar bu niyetlän. Diil sade bakmaa da bu kadarcık. O zaman bilersiniz, sanêrım, ani bilersiniz, ani uşak başçalarında bu çizgi filmlerini artık kullanêrlar. Ama ne türlü metodlara görä, bän bilmeerim. Bekim siz aaraştırdınız, soruşturdunuz uşak başçaların üüredicilerindän. Onnar nesoy şindiyä kadar bu filmleri kullandılar? Bilerim, ani kullanêrlar, uşaklar yatmaa gittiynän bakêrlar, dinnenerlär, soruş sorêrlar. Ama istedik yapmaa bir kinoteatra gibi bişey. Ani uşak geldiynän, oturduunnan, o taa başka türlü duyêr kendisini. Hem taa başka türlü isteer benimcesinä işlemää, lafetmää bu proţestä. Elbetki, bu proektin büceti dä var. Dooru. Para lääzım bu ideyaları giriştirmää deyni. Paralar verildilär ministerliin tarafından o 15 proektä, angıları ilk eri aldılar finalda. Sizä bu kısmet düşmedi, yazık. Ama genä dä bu ideyadan atılmêêrsınız, bu proekti giriştirmää var neetiniz. Dooru mu, Anastasiya? Dooru. Dooru. Biz kabul etmedik bu parayı, ama biz sanêrız, ani bulacez sponsorluk, kimä bu ideya yakın geldi, kim isteer bizä yardım etmää, biz katılımcı, hazırız bu yardımı kabul etmää. Elbetki, az vakıt geçti cumertesindän beeri, taa etiştirämediniz, ama sanêrım, ani bölä düşündünüz, kimä varınca danışasınız, Alöna Dmitrievna. Düşünerim, ani taa koymadık sayta liţeyin, ani geçmedik, parayı kabul etmedik. Ama yazacez, göreceklär. Hem orada sanêrım, ani söleyecez, ani bizim komandamız inanêr Ayaz däduya. Ayaz däduya. İnanêr Karcaskaya. Da beki eni yıl için bulunacek bizä yardım edän. 30 bin ley, o diil büük para, beki. Taman soraceydım, o Ayaz dädunun kuluuna ilinsin, ne kadar para lääzım 30 bin ley, 7 bin leyi liţey hazırladı şindän sora. O katılaceydı liţey, ödeyeceydi, ani etmedi 30 bin, verilerdi proekttan. O zaman 23 kaldı. Ayaz dädunun... Diil, diil, 37, hepsicii biz sayıkladık, finanslar ölärdi. Onun için 30 bin lääzım bulmaa bizä. Bu paralar ne türlü harcanaceklar, ne lääzım taa alasınız, hem ne lääzım gerçekleştiräsiniz? Bu paralar taa çoyu gidecek alınmaa büük elektronnıy ekran, angısı bizim stolovıyda uşaklar hem iyerlär, hem yapêrız orada türlü oluşları gözäl, kıvrak. Onun için bizä yakışaceydı almaa elektronnıy ekran, hem ne girer komplektaţiyasına onun, proektoru lääzım tavana, provodlarımış, bununnan baalıydı hepsicii. Başka işleri biz kendimiz uje artık yapabileceydik. Hem dä proektinizin teklifleri uşak başçalarına, ne türlü üüredicilär var nicä uşaklarlan üürensinnär, hem dä kalan okullarda ne türlü bu metodları var nicä kullansınnar. Milena, siz bunun için ne var nicä söläsiniz? O teklifleri, sanêrım, ani yazdınız bir liste gibi, ölä mi? Da hazırsınız paylaşmaa başka üüredicilärlän uşak başçalarında, okullarda ya da bir master-klas geçirmää. Sizin bakışınız, ne türlü gagauz dili var nicä ilerlesin? Bän düşünerim, ani biz bulduk pek ii bir çıkış bu situaţiyadan. Çizgi film hem film çok yardım edeceklär ilerletmää bizim gagauz dilimizi. Uşak başçasında da bakarlar çizgi filmlär, ona da yardım ederlär ilerletmää gagauz dilimizi. Ama bän düşünerim, ani biz kazanmadık bu proekti, ama biz var nicä gösterelim o çizgi filmleri, filmleri bizim okulumuzda. Da bakmayarak ona, ani biz kazanmadık, içimizdä biz kazandık. Biz var nicä gösterelim onnarı hem ilerledelim. Gagauziya için taa bir sıra söleyecäm, siz ilk erdäysiniz, elbetki, bu soruşlarda. Proektin baş neeti, kalan baş neetlerin uurunda, elbetki, taa bir var. O, ani gençlär lääzım üürensinnär proekt kurmaa, kendi fikirlerini geliştirmää hem dä kendi neetlerini başa çıkarmaa. Anastasiya, siz bu uurda ne kadar taa becerikli oldunuz sizin bakışınıza görä? Ne kadar faydalı işleri kendinizä deyni üürendiniz? Bu proekt hepsimizä, bizä oldu faydalı. Neçin ki ileri dä biz var nicä yazalım eni başka proektlär, angılar getireceklär fayda bizim şkolamıza. Da bu da bir önemli iş, diil salt te o paraları, angılarını biz var nicä bir gözäl iş yapalım. Ama o zaman durgunmêêrsınız, işinizi ilerledeceniz proektlär uurunda. Bekim biraz taa sora, şindi sesiya zamanı geçer, ekzamennerä hazırlanêrsınız, ama biraz taa sora aarayacenız bu soy kolaylıkları, neredä proekt konkursları geçiriler da katılacenız. Dooru mu, Olesä? Dooru. Siz, söledik, ani 9-cu, 10-cu, 12-ci klasların üürencilerisiniz, ama ölä başarannar, büük uşaklar, ama genä dä uşak, elbetki, çizgi filmlerini siiredersiniz. Olesä, siz kendiniz gagauz dilindä çizgi filmleri ne kadar sık siiredersiniz? Bän onnarı sık siirederim, çünkü benim var kızkardaşım, o beener koşmaa bölä filmleri, da bän dä onunnan bilä barabar bakêrım. Her zaman evdä. Kızkardaşınız gagauzça lafeder, ölä mi? Kaç yaşında? O 4 yaşında, o pek islää lafetmeer, ama savaşêr te multfilmalardan savaşêr biraz-biraz annamaa. Biraz bän dä ona yardımcı olêrım, açan bişey annamêêr, sorêr bana, bän ona cuvap ederim. Bu takım gagauz dilini ilerleder kızkardaşınız. İsteerim sizin dä bakışınızı üüreneyim. Anastasiya, ilkin sizä danışacam. Siz gagauz dilinin faydasını ne türlü annêêrsınız? Alöna Dmitrievna söledi, ani var nicä iş bulmaa, var nicä kendi halkını halklar arası uurunda tanıtmaa, ama taa ne türlü faydaları görersiniz? Başlayacez, ani bu bizim ana dilimiz, biz lääzım onu bilelim. Gagauz dili yardım edecek, bence yardım etsin üürenmää diil salt türk dilini, ama başka te bu türk çetedän dillerini üürenmää. Nu, Gagauziyada da yardım edecek, beki iş bulmaa, beki olmaa gagauz dilin üüredicisi. Bu takım, bän sanêrım. Artık zanaat kendilerinä ayırêrlar kızlar. Anastasiyanın anası üüredici, bekim ondan örnek alacek da onun izlerindän gidip kendisi dä üüredici olacek. Bölä iş var mı nasıl olsun, Anastasiya? Bän düşünerim. 10. klas, var taa zamanınız düşünmää deyni, 2 yıl ilerdä düşüneceniz. Milena, siz gagauz dilindä ne türlü danışêrsınız? Hem göreriz, ani gagauzçanız bol hem serbest. Kimin hatırınnan bu iş oldu? Bän düşünerim. Bu insannar için annadınız. Bän düşünerim, ani yardımnadı bana benim manim. Bän taa çok büüdüm manimnän, mani dä taa çok lafeder gagauz dilindä. Sora da bän gittim anamnan hem bobamnan Türkiyeyä. Orada da bän başladım lafetmää türkçä, o üzdän benim gagauz dilim taa başladı ilerlenmää. Ondan sora bän başladım taa sık üürenmää gagauz dilini. Hem dä bölä dä şindi bu... Üüredicileri söledik mi, sölämedik, bana kalsa, okulda üüredicilär. Üüredicilär, tabii ki, okulda da. O zaman stimul vardı, havezlendirmişlär hem göstermişlär, ani gagauz dili faydalı. Hepsi uşaklar bunu annarsalar, bu problema, gagauz dilinnän baalı problema ortalıktan kaybelecek mi? Ne deyeceniz, Milena? Bän düşünerim, ani ne zaman uşaklar başlayaceklar lafetmää evlerdä, okulda, insannarın arasında, o zaman da gagauz dilimiz ilerlenecek. Ama bu zor olacek. Buna lääzım biraz vakıt, biraz onu ilerletmää gagauz dilimizi okul arasında, ondan sora da biraz evlerdä. O zaman da biz taa sıkça, bän düşünerim, lafedecez gagauz dilindä. Neçin bu soruşları sordum üürenicilerä? Çünkü bitki vakıt bizä, jurnalistlerä, sık-sıra geler bizim musaafirlerimizlän bu temayı kaldırmaa. Hem may hepsi onnar söleerlär, ani elbetki zorluklar var, elbetki onnar adım-adım, yavaş-yavaş çözülerlär. Ama genä dä uşakları havezlendirmää lääzım. O zaman da durum diişecek. Alöna Dmitrievna, siz rumın dili üüredicisiysiniz, ama gagauzça, elbetki, ana diliniz. Ama dillär ilerlesinnär deyni, ne taa lääzım yapsınnar, deyelim, kuvetlär, öndercilerimiz hem dä üüredicilär, Üüretim bakannıı, Üüretim ministerlii, sizin profesional bakışınıza görä, ne taa lääzım yapılsın? Uşacıklar üürensinnär oynayarak dili, sevsinnär onu. Gramatikayı taa büüdüünän biraz annasınnar. Oynayarak üürensinnär dilini, seväräk üürensinnär. Angı da dil olmasa, o zaman, açan uşak oynêêr, hiç annamêêr, nasıl onu üürener. Çalıştım biraz uşak başçasında da, onun için bilerim, ani kolay tutêrlar akılında oynayarak. Onnar hiç annamêêrlar, ani onnar üürenerlär bir şey eni. Kär ölä gagauz dilindä dä vardı, ne zaman yaptım ders gagauz dilindä dä, kär ölä oyunnarlan. Annamêêrlar, ani o gagauz dili mi, rumın dili mi, onnar üürenerlär onu, deyni onnar severlär onu. O oyunda. Oyunnara olsun gözäl oyuncaklar, gözäl metodlar kullansınnar, emoţiyalarlan gelsinnär onnara. O zaman uşaklar avezlän üürenerlär. Hem dä evdä analar, bobalar lääzım onnarlan lafetsinnär gagauz dilindä. En önemlisi bu. Ana-boba lafettiyädän uşak biler dili. Ne kadar çok dil biler bizim uşaklar, o kadar onnarın var gelecekleri gözäl. Nicä söledi Alesä, Alesä, ani kızkardaşınnan çizgi filmlerini bakêr, hem gagauz dili laflarını tekrarlêêr. Uşak ta aklında tutup, sora onnarı sözünä geliştirip kullanêr, elbetki. Saygılı musaafirlerimiz, bän isteerim dönelim biraz geeri sizin korumanıza, proektinizä, açan tanıttınız Kişinövda. Gerçek angı dildä bu yapıldı, Milena? Proektinizi korudunuz angı dildä? Biz koruduk rus dilindä. Neçinki sandık, ani bizi orada taa ii annayaceklar. Ama tabii ki taa islää olurdu gagauz dilindä, ama orada, Kişinövda annamêêrlar gagauz dilini, o üzdän yapamadık bu işi. A kalan proektlär, sanêrım, ani hem rus dilindä, hem devlet dilindä korundular, ölä mi? Da. Taa çoyu devlet dilindä. Ama bu 30 proekt, ani çıktılar finala, onnarı siz seslemää, onnarın korumalarını seslemää kolaylıınız oldu mu, Alöna Dmitrievna? Oldu. Onnar ne türlü temalara baalıydılar? Hepsi proektleri sesledik. Taa çoyu mobila almaa istedilär, düzmää konferenţiya zallarını, neredä üürencilär sovedin oturêrlar da bişeylär düşünerlär. Bölä diil proekti bizim sade proektimizdi. Biz 15 grupa proekt ilkin seslenildi, sora oldu bir pauza, 1 saat, sora taa 15. Açan oldu pauza, bizä yaklaştı, bizimnän vardı mentorlarımız da. Herbir mentorun vardı üçär, dördär grupası, finala çıktı birär grupa, birär komanda, herbir mentordan. Da biz kendi mentorumuzu bilerdik, kim bizimnän işlärdi. Oldu bir aralık, yaklaştı bizä bir insan, gagauzça, bän sandım jurnalistka, deer: ba, sizin proektiniz geçecek, pek kıvrak proektiniz, bän gördüm. Deerim, siz kimsiniz, jurnalistka mı? A, deer, bän gagauzka, bän dä mentorum. Başka mentor yaklaştı bizä dä söledi, ani pek beendim proektinizi, siz geçeceniz. O insanın adı? Ölä şaştım da sormadım. Sormadınız. Biz sizä söleyelim, Alöna Dmitrievna, kimdi bu insan. Bizim eski kolegamız Valentina Varban. Jurnalist tä işledi GRT-da, radiocuydu, hem şindi, elbetki, mentorluk eder, türlü proektleri ilerleder. Notalamış, üüsek notalamış sizin proektinizi, bizä dä söledi. Ölä şaştım, deerim, kim bennän burada gagauzça lafeder, sizin proektiniz geçecek, deer insan. Bän, deer, başkasının mentorunu, ama sizin proektinizi pek beendim. Ama o da gücenmiş, ani geçmedi proektiniz. Ölä, ölä oldu. Ölä oldu, ama umudu kaybetmeersiniz. Kaybetmeeriz. Aarêêrız sponsor. Aarêêrsınız sponsor. Bulunacek, sponsor deyelim, ama kim istärsä olsun, bölä kuvetlerin tarafından mı, ekonomika agentlerin tarafından mı, yardım gelsin da proektinizi geliştiräsiniz. Ama okulunuzun sınırlarında sölediniz, ani büük ekran almaa isteersiniz, koşulları kurmaa isteersiniz. Eer bu iş başa çıkarsa, ne kadar sık bölä olayları geçireceniz, ani bölä deyelim, başlankı klasların üürencilerini toplayıp bakmaa çizgi filmleri, büük klasların üürencilerini toplamaa, bakmaa düünürcülük filmini, mamu filmini, bunnarı nesoy plannadınız? Proektä, proekt lääzımdı çeketsin dekabrın 20-sindä, bitsin fevralin 20-sindä. Ona görä biz plan yaptıydık. Ne zaman bakacez uşak başçasından uşaklar geleceklär bizä, ne zaman bakacek küçük klaslarlan, taa büüyecek uşaklarlan, liţeistlärlän. Vardı planımız. Ötää dooru da biz göredik, nasıl Eni yılda da kullanacez o ekranı, var karaokelär, uşaklar oynayaceklar, çalaceklar. Bizim gözäl oluşlarımız olêr o zalda, onun için bu ekranı var nicä dä faydalı kullanmaa çok oluşlara. Okulunuz küçük diil, kalabalık. Diil küçük. Kaç üürenici var? 312 bizdä. 312. Sizdä birkaç yıl geeri iki okulu bir erä topladıydılar. Dooru, dooru. Büün dä birliktä ilerleersiniz, başarılı olêrsınız. Küçük uşaklar, başlankı klaslar ne kadar bu 300-ün arasından, Alöna Dmitrievna? Ölä bana geeri 90, istämeerim te şindi, ölä. Yakın, yakın 100-ä deyelim. Da. O zaman kolegalarınızlan, başlankı klasların üürencilerinnän bu proekt için lafettiniz. Onnar ne dedilär? Onnarın bakışı ne türlüydü? Kimnän lafettik, hepsi beendi ideyamızı. Söledik, ani te bölä bir iş isteeriz yapmaa. Beendilär ideyamızı, kolegalarımız bekledilär bizdän. Hepsimiz neçin sanêrdık, ani getirecez bu proekti üzä. Gittik orayı sevineräk, inanarak kendimizä. Sanêrım, ani, net sana bana ölä geler, ani biz bulacez bunu, bu problemayı çözmää. Bulacez biz. Bu diil büük para. Umudu kaybetmeyin, elbetki, kalan konkurslarda geçirileceklär, bizim mentorumuz da bizä ölä söledi. Proektiniz hazır. Neredä göreceniz var proekt, koyun onu orayı. Arala, var nicä geçäsiniz. Mentor dediniz da, kimäsä düşmüş mentor Gagauz Erindän, sizä başka erdän mentorları programa kendisi mi belli etti? Nesoy bu iş oldu? Mentorlan seftä buluştuk Kişinövda, ölä buluşêrdık onlayn, onnan lafedärdik, o bizä soruşlar sorêrdı, Kaulda Narina Arabacı, o bizim mentorumuz. Sordum ona bu Kişinövda, nesoy ölä, o dedi, biz kendimiz ayırdık kendimizä grupa. Bän, dedi, ayırdım taa, kim bana yakın. Dedim, biz belli, taa da bilersiniz bizim problemalarımızı. Biz açan çekettik aaraştırmaa, düşündük, ani rumun dilindä beki koyalım araya bakmaa, ama insan ölä söledi, 2 ayda zor olacek iki dili birdän göstermää, rezultatı taa kolay almaa ana dilinizdän tutunun. O da beendi, insan kendi lafeder rumun dilindä, ama pek beendi ideyamızı. Onun için onunnan barabar yaptık bir gözäl proekt. İdeya gerçektän gözäl. Alöna Dmitrievna, sölediniz, ani 2 ay sürttü işiniz. O 2 ayın içindä adım-adım proektinizi başa çıkardınız. Nedän başladınız, Milena, annadınız? Biz başladık, ani biz girdik seminara. Onnar vardı aftada üç kerä. Biz üürenärdik, nasıl yazmaa o proekti. Ondan sora biz hazırladık, en sonunda hazırladık prezentaţiya, hazırladık pitçi. Toplandık da gittik Kişinöva. Şindi kolay sölemää. Kolay. Hepsi kolay, ama 2 ay iş sürtmüş, hem 2 ay siz kalan işlerinizi brakıp, derslerinizi brakıp bu iştän tutundunuz da yaptınız. Zordu mu, Anastasiya? Zor geldi mi hiç? Zor geldi, ama biz savaştık hepsimiz barabar bilä, hepsimiz katıldı bu işä. Sanêrım, Milenaya hem zor geldi Kişinövda bu proekti hepsinin önündä açıklamaa. Bu da bir diil kolay iş. Ama genä dä biz braktıydık kendi işlerimizi, lääzımdı oturmaa seminarlarda hepsinnän bilä, hem bizim mentorlan bilä. Bizim vardı soruşlarımız bu proekti yaparkan, o bizä yardım edärdi. Onun için zor, ama barabar, birliktä yaptık bu işi. Zor, ama faydalı herbirinä deyni. Sölediniz, ani çetelä atmışınız, annamaa deyni, kim koruyacek komissiyanın önündä bu proekti. Çetelä ne zaman atıldı? Ne zaman üürendiniz, ani maasuz Milena çıkacek jürinin karşısına annatmaa deyni proektiniz için, Olesä? Açan biz çekettik işlemää prezentaţiyaylan hem pitçlän, biz düşündük, ani bu pitçi lääzım gözäl sölemää, açık sölemää. Da biz düşündük, ani biz hepsimiz açık lafederiz, ama küsü olmasın deyni dä düşündük yapalım, da düştü Milena. Biz çok sevindik Milena için, biz ona yardım ettik, neredä dooruttuk. Bän sayêrım, ani o çok gözäl söledi bu pitçi. Biz hodullanêrız onunnan. Helal. Bän sandım, ani bu konkursun koşulları, ani komandanın arasında çetelä yapılsın. Olsaydı bu sizin ideyanızmış, çünkü biz düşündük bölä, kavga bir şey olmasın, kim tölä gözäl, açık söleer, bu geldi bizim aklımıza çete yapmaa. Helal. Ama herbiriniz hazırdı tanıtmaa hem korumaa bu proekti. Elbetki. Biz hazırdık kendimiz dä korumaa, ama biri-birimizi dä desteklediniz, yardım ettiniz biri-birinizä. Alöna Dmitrievna, bölä üürenicilärlän var nasıl büük işleri yapmaa, sanêrım, ani. Dooru, dooru. Kızlarlan barabar, ne kadar da az vakıdımız vardı, nesoy az vakıdımız, çok işimiz vardı, söleyelim. Onnarın da, ondan üürenerlär dä, uroklarında vardı yapmaa, brakıp işlerimizi oturêrdık. Olesä hem Milena ekzamennerä hazırlanêrlar artık, sanêrım, ani. Bu kız da ekzamenä hazırlanêr. Onun için vakıtlan biraz problemdi, ama bulduk, bulduk, sıktık kendimizi, işledik. Ministerliin konkursuna katıldılar maasuz o üürenicilär, angıları üürenicilerin nasaatına girerlär. Bu kızlar da Çeşmäküü liţeyin üürenicilerin nasaatını temsil ederlär. Bu nasaat büün ne iş yapêr, annadınız, Anastasiya? Bän üürenicilerin sovetin başı. Biz şkola problemalarını savaşêrız birliktä konuşarak nesoysa çözmää. Te bu takım proektlerä katılmaa, liţeyimizi ilerletmää, göstermää onu ii uurda te Kişinövda da, başka kasabalarda da, ani işitsinnär, ani biz var nicä yapalım bu takım gözäl işlär, ani biz çalışêrız bizim okulumuz için. Ne kadar sık geçirersiniz oturuşlarınızı, Milena, hem siz ne türlü pay alêrsınız? Anastasiya, annadık, ani bu nasaatın başı siz, sizin rolünüz nesoy? Bän var nicä sölemää, ani Nastän saa koluyum. Yardım ederim ona programayı kurmaa, ne zaman toplanacez, toplantılarımızı yapmaa. Ne zaman problemalar var, bän yardım ederim Nasteyä çözmää o problemaları, çünkü yalnız ona pek zor. Bän dä savaşêrım onu desteklemää. Milena bıldır bizdä sovetin başında. Da. Hem öte yıl. Bu yıl diişmişlär erlerini kızlar. Olesä, sizin rolünüz? Açan onnar isteerlär bendän yardım, bän onnara yardım ederim. Açan istämeerlär, bän kendim dä katılanêrım, savaşêrım. Kızlar, söleyin, neredä bän sizä yardımcı var nicä olayım. Bir gözäl мероприятие yapalım şkolada, gözäl украшать edelim. Donadalım. Donadalım bizim zalımızı. Bän dä onnara yardım ederim, ideyaları vererim da barabar konuşêrız onnarı da sora çözeriz. Olesä söledi yortulu olaylar için, ama Milena hem Anastasiya problemalar için söleerlär. Yortulu olaylar da elbetki geçirilerlär okulumuzda. Yakında Eni yıl yortuları, Kolada yortuları. Sanêrım, ani artık plannadınız işinizi. Nelär geçirileceklär Çeşmäküü liţeyindä, Olesä, ne artık hazırlêêrsınız? Biz düşündük, ani isteeriz soruşları sormaa uşaklara Eni yıl için, bakmaa, kim nasıl söleyecek. Biz taa düşündük, ani isteeriz bizim zalımızı gözäl şılacıklarlan donatmaa, olsun orada Ayaz dädu. Taa düşündük, ani biz isteeriz, tölä te olsun bizdä bir Eni yıl tematikası, ani herkez gelsin donadılmış Eni yıla görä. Türlü ideyalar, üüredicilär yanınızda mı? Da, onnar herzaman bizim yanımızda. Açan bişey geler bizim aklımıza, onnar yardım ederlär bizä bunu gerçeklemää. Bölä kızlarda çok ideya var. Alöna Dmitrievna, ne deersiniz siz hem ne deerlär sizin kolegalarınız? Dooru. Bölä uşaklar sovetlän barabar düşüneriz, nasıl yapmaa yortuyu. Onnar toplêêrız, açan oraya toplanêrız bir erä, deerim, kızlar, çocuklar, ne ideyalarınız var, nasıl yapacez bu yortuyu? Söleerlär, bän bölä görerim, bän bölä görerim, bän bölä. Sora düşüneriz, bir altın ortayı bulêrız, nasıl deerlär, ölä yapêrız, nasıl ani taa çoyu isteer. Onun için ölä bizdä yortular geçer. Nasıl gençlär isteerlär, olsun onnara interesli. Ama bölä nasaatlar üüredicilerä yardımcı, elbetki. Dooru. Çünkü bu yük tä sizin omuzlarınıza, derslerdän kaarä siz olayları da hazırlayasınız lääzım. Ama onnar yanınızdaykan biraz taa kolay, sanêrım, ani. Dooru. Yapêrız yortuları, sora gelerlär. Te bunu pek beendik, bölä yapacez taa bir kerä. Burada var nicä bir yıraşçık diiştirmää te bunu. Bölä çalışêrız ölä, ani herbir yortu olsun taa islää, taa islää, taa kıvrak, taa interesli. Üüredicilerin nasaatı, elbetki, herbir okulda var, ama siz toplanêrsınız regionun uurunda da. Bölä toplantılar da geçirilerlär. Hem dä orada da türlü komitetlär var, angıları türlü soruşlarlan zanaatlanêrlar. Ne kadar önemli bu toplantılar, Anastasiya, sizin bakışınıza görä? Hem inanêrsınız mı kuvedinizä, ani siz dä var nicä nesä diiştiräsiniz ii tarafa? Sanêrım, ani bu region soveti dä önemli. Biz toplanêrız hepsimiz, genä nesoysa мероприятиялар savaşêrız yapmaa taa büük, taa üüsek uurda, katılsınnar hepsi şkolalar. Hem savaşêrız herbir şkolaya faydalı olmaa. Hepsi annadêr kendi problemalarını da, başka sovetin başları da, biz biri-birimizä savaşêrız yardım etmää, nasaatlar vereriz. Bu takım. Sölediniz, örneklär oldular, elbetki, gelän yortularlan baalı, Eni yıl yortusu, Kolada yortusu. Ama bilerim, ani üüredicilerin nasaatı türlü iilik akţiyalarını da geçirer. Deyelim, yaşlı insannarın, ihtärların gününä karşı akţiyalar geçirilerlär. Bu uurda ne türlü iş yapêrsınız, Milena? Biz savaşêrız yardım etmää, bakmayarak nasıl prazniklerä. Biz ihtärlara te en son biz yardım etmiştik oktäbridä. Hem üüredicilerä, angıları şey üüretmeerlär. Yaşlı insannara. Okulda yaşlı, evet, hem dä yaşlı insannara. Biz onnara yardım ederiz meyvalarlan, nasıl İmelik tarafından bir şey getirdiniz, ölä mi? Da. Hem ölä yardım olêr. Bu sizin ideyanız, ölä mi? Üüredicilär, şindi üüredicilerin bakışını üürenecez, ama bu akţiyaları geçirmää siz teklif edersiniz, ölä mi, Anastasiya? Bu bizim üürenicilerin sovetin programasında var. Da er yıl biz savaşêrız katlanmaa, yardım etmää hepsi yaşlı insannara. Kurulu plana görä işleersiniz. Bölä olaylar, Alöna Dmitrievna, terbiä ederlär, elbetki, evlatboylarımızı, üürederlär onnarı cana yakın olmaa, paylaşmaa onunnan, neyin var. Ne türlü diişilmekleri esap alêrsınız bu gençlerdä? Taa cana yakın olêrlar. Bilerlär, nasıl götürmää kendini taa yaşlı insannarlan da. Bu yıl yaptık ölä bir gözäl oluş, üürenicilär gününü yaptık bütün Dom kulturasında, kultura evindä. Nereyi çaardık terbiedicileri dä, üüredicileri dä, topladık hepsini bir erä bu insannarı. Oldu bir gözäl bir oluş. Ani duydular, ani onnar lääzımnı insannar, onnar biri unutmadı. Hem dä uşaklar da görerlär, ne kadar önemli rolü oynêêr bir üüredici herbir uşaan, herbir insanın ecelindä. Üüredici, terbiedici, angısı onun, nezansä, 1-2 yaşından büütmüş onu. Üüredicilär nasaatın var hakı üüretim prosesinä dä karışmaa. Ölä deyelim. Teklif etmää türlü işleri, okul uurunda mı, region uurunda mı, neyi siz var nicä diiştiräsiniz ya da isteersiniz diiştirmää okulunuzda, üüretim sistemasında, deyelim mi, çan başka türlü ötsün. Ders bittiynän ya da ders çekedärkän aralıklar taa büük olsun. Bilmeerim, türlü ideyalar siz var nicä söläsiniz. Bekim bu işi artık aranızda lafettiniz dä, türlü ideyalarınız bekim peydalandı. Milena? Bän bu soruşa hiç gelmemiştim da, bän düşünerim, ani bizim okulumuzda hepsi islää. Çannar da hepsi islää diil. Aralıklar da sırasıyca, ölä mi? Da etiştireriz hepsini, hem imää, hem dä uroklara, derslerä hazır olmaa. O üzdän bana hepsi islää geler. Nasaatın başı ne deyecek, Anastasiya? Hiç bilmeerim dä, bän bunun için düşünmedim. Genä dä bakılsa, küçük klaslara deyni uroklar taa bir oyun formasında olsun, ani onnar taa kolay informaţiyayı kabul etsinnär hem tutsunnar aklında. Te nesoy biz düşündük çizgi filmlardan, bölä bir şey. Bölä bir şey. Alesä ne deyecek? Bän kayılım Nastaylan, ani var nicä düşünmää bir şey taa interes. Taa meraklı, taa interesli. Taa meraklı uşaklara deyni. Çünkü bir şey var nicä yapmaa, onnar üürensinnär barabar işlemää, biri-birinä yardım etsinnär. Ani taa küçüktän olsun onnarda tölä navık. Siz bu uşakları nasıl terbiä edersiniz? Onnarın analarınnan, babalarınnan birliktä. Dooru. Kendilerinä deyni bir şey istämedilär, Alöna Dmitrievna. Ölä, ölä bizdä uşaklar çalışkan. Bän isteyip tä bu soruşu sordum, isteerim açıklamaa, neçin bunu yaptım. Çünkü regional uurunda nasaatın, üürenicilär nasaatın oturuşunda bir sıra bulundum. Da orada kimi üürenicilär, aktiv üürenicilär, becerikli, angıları sadecä 8, 9 hem 10 notalarını kablederlär, teklif edärdilär, ani çan ötmesin okulda, aralıklar taa geniş olsunnar, evdeki işini vermesinnär. Kimi predmetlär, kimi derslär olsunnar uşakların istemesinä görä, deyelim, himiyayı beenmeerim, himiyaya gitmeyecäm. Biologiyayı beenerim, iki biologiya bana deyni geçiriniz. Siz bölä tekliflerä ne türlü bakêrsınız, Anastasiya, ne deyeceniz, ne türlü şkola diişsin lääzım, alarak esaba zamandaş uşakların istemeklerini hem intereslerini? Bän diilim kayıl, ani nesoysa predmetleri uşak diil lääzım üürensin, diil lääzım uroklara gelsin. Hepsi bu yaşamakta lääzımnı. Onun için bu yardım edecek bizä ilerdä yaşamamızda da, biz bilmeeriz, ne bizi bekleer. Onun için hepsindän biraz bileräk, bana kalsa, taa ii. Saa olun, Anastasiya. Ama bekim başlankı klaslar için bölä diişilmeklär faydalı olaceydılar. Milena, siz ne deyeceniz? Deyelim, kaç, beş ekzamen vereceniz bu yıl, ölä mi? Altı. Altı. Hepsi altı. Deyelim, taa zeedä ekzamen predmetlerinä görä derslär geçirilsinnär. Lääzım mı? Olsaydı, diil mi lääzım? Etiştirersiniz mi hazırlanmaa? Bän düşünerim, ani biz etiştireriz hazırlanmaa. Bizdä konsultaţiyalar da var. Biz kendimiz dä самостоятельно üüreneriz. Kendi başınıza. Kendi başımıza, evet. Ondan sora bizim derslerimiz dä o kadar gözäl kurulu ki, ani hepsini etiştirersin, hepsini vakıdında annêêrsın. O üzdän bän düşünerim, ani hiçbir şey diil lääzım diiştirmää. Hepsi. Dokuzuncu klasın üürenicisi ne deyecek, Olesä? Bän çok beenerim, ani bizim okulda, açan biz bir şey urokta annamadık, biz var nicä yaklaşalım üürediciyä, enidän soralım, o bizä annadacek hepsini. Bän bu formayı çok severim, ani açan biz isteeriz annamaa, onnar da bizä karşı gelerlär, annadêrlar. Açan deersin, ani te bän annamêêrım, genä onnar diil, var nicä bir onlayn konsultaţiya yapsınnar bizim için, ani biz taa annayalım. Bana da kolay geler hazırlanmaa bizim okulda ekzamennärä. Türlü-türlü denedim. Ama hep bir dedilär, ani hepsi islää, hepsi bölä kalsın. Siz ne deyeceniz, Alöna? Buyurun. Bän mi deyim, bir taa bir ideyamız, bir proektlän bän dediydim onnara Kişinövda da alalım bunu bir, ama unuttunuz, olmalı. Buyurun, bir taa annadınız. Bizim uşak diil az okulumuzda var, onun için toplandıynan bir lineyka deeriz. Pek kalabalık. Da düşündüm, islää olacek bir ideya yazmaa o bir liţey radiosu, ani koymaa herbir klasa, toçka mı deerim, ani herbir klas girsin üüredicisinnän kendi klasına. O bir klasnıy час ta gibi olacek, neredä onnar var nicä radio studiyasından sölesinnär, ne oluşlar olacek, osa ne oldu mu, ne düşünelim, ne yapalım. Da olmasın kalabalık, herbir klas işitsin, ne olacek, nasıl olacek. Bir radio FM, liţey FM kuralım bir proekt ileri dooru. Bundan kaarä dä uşakların biri dä kendisinä zanaat seçecek, radiocu, televizioncu bekim olacek. Onnar şindi artık hepsi telefonnarınnan, televizioncu da var nicä olsunnar, okulun haberlerini hazırlasınnar. Gözäl bir ideya, Alöna Dmitrievna, hem sanêrım, ani bilersiniz, ani kimi okullar bu kolaylıı kullanêrlar, radioları var. Hem üürenicilär nasaatı var nicä bu okullara musaafirlää gelip görsün, ne türlü geliştiriler bu proektlär, da sizdä dä kullanasınız. Öndercilär karşı çıkêrlar, sanêrım, ani sizä bu ideyalarlan. Ne türlü tekliflerinizi açıklêêrsınız liţeyin önderciliin önündä, Alöna Dmitrievna? Siz dä önderciysiniz, siz başın yardımcısı. Da, oturduk bu kızlarlan, gördük, ani baktık ekrannarı, taa paalı, taa çok para yapêr. Bu ekran bu kadar para yapêrdı, komplektaţiyasından ne bizä çıkêrdı, gördük proekttän bu kadar para, yaklaştık, sorduk. Elena Nikolaevna, Elena Nikolaevna, bulabilecez mi? Te o para ne bizä etmeer, bulacez. Onun için yardım gördük. Yardım. Her zaman savaşêrlar bizä yardım etmää. Da umudu kaybetmemää. Kaybetmemää umudumuzu. Ama genä şindi proektä döneriz. 7000 liţey hazır vermää, 30 lääzım taa bulasınız, sponsorlar, kuvetlär bunu esaba alsınnar. Mutlak, ama Kişinövda siz bunu sölediniz mi, ani liţey artık hazır yardım etmää? Proektin bücetinä görä, neredä sän gösteresin 30 000 proekt parası, öbür 7000, Milena, 737 ley, ani biz katêrız liţeydän. Onu Milena orada söledi, ani biz taa katılacez, bizdän olacek taa yardım bu proektä. Şindi analar, bobalar da var nicä, var kolaylıkları MP devlet ödemäk sistemasına görä yardım etmää, okullara para geçirmää, liţeyin sayılarına, banka sayılarına. Bekim bu kolaylıı var nicä kullanasınız. Bunu hiç açıkladınız mı öndercinizdän, Alöna Dmitrievna? Açıklamadık, neçin ki, ani diil çoktan analar, bobalar yardım etti bizä. Aaç fidan koyduk liţeyin önünä, yardım oldular bizä. Diil çoktan te şindi akţiya yaptık. Onun için biz sandık geçecez ölä. Bulmasak, ileri dooru beki danışacez analara, bobalara da. Gelän üürenmäk yılına beki. Onnarın uşaklarına o olacek faydalı. Onun için başka sponsor bulunmasa, ileri dooru sanêrım, ani analar, bobalar bizi. Sölediniz, ani akţiya geçirmişsiniz, analarlan, bobalarlan birliktä işleersiniz. Dooru, yapıldıydı yarmarka, uşaklar pişirdilär, sattılar meyva, tatlılık, o paraları ne toplandı, aldık fidan, çiçek, donattık liţeyin önünü. Analar, bobalar ne kadar sık üüredicilärlän lafederlär, hem ne kadar meraklanêrlar kendi uşaklarınnan, onnarın üürenmesinnän? Bizdä analar, bobalar meraklanêrlar. Bän işlärdäk bu erdä, benim var WhatsAppta da grupam, родительский комитет. Neri konkurs mu olêr, orayı informaţiya onnarlan ilkin açıklêêrız, onnar da kendi klaslarına, onun için daymak bizdä baalantımız sıkı kaavi. Buluşmalar da olêr, ama bölä oluşlar daymak olêr. Ani lääzım bir akţiyaya mı katılmaa, lääzım bir şeyä yardım mı, bir beki ideya onnardan. Onun için analarlan, bobalarlan biz işleeriz. Sıkı işleeriz barabar. Dooru, çünkü üüredicilär herzaman söleerlär, ani okul ozaman başarılı hem üüretmäk proţesi ozaman üüsek uurda olêr, açan analar, bobalar sıkı baalı okula, üüredicilerä hem kendi üürenicilerinä. Üüretmäk proţesi için genä geçelim bu temaya. Elektron jurnallar var. Kullanılêrlar artık birkaç yıl. Analar, bobalar onlayn rejimindä görebilerlär uşaklarının başarılarını, notalarını. Bu sistema ne kadar faydalı sizin bakışınıza görä, Alöna Dmitrievna? Faydalı. Ana-boba görer, nasıl üürener uşak. Ama ne önemli, ne söleeriz biz, günnüklär dä diil lääzım bir tarafa brakmaa. Onnarı da hep kullanêrız. Da, da, onnarı da kullanêrız, deyni onnar lääzım. Elektron jurnal yardım eder, kolay, görerlär, ama günnükleri dä analar, bobalar lääzım görsünnär, nasıl götürer uşak, nasıl doldurêr, ne yazêr üüredici ona orada. Onu yazamayacek hepsicini üüredici elektron jurnalında. Onun için orada da dialog var üüredicinin hem ananın, bobanın aralarında. Üürenicilär ne söleyecek? Bir şey eklemää mi istediniz, Alöna Dmitrievna? Buyurunuz. Ama günnük o bir önemli iş. Önemli. Üürenicilär ne deyeceklär bu jurnallar için? Herbirinin anasının ya bobasının telefonunda bu jurnal var. Hemen görerlär, girdi mi uşak dersä, girmedi mi, ne soy nota kabletti, 2 mi, 10 mu? Siz ne deyeceniz bu jurnal için, Anastasiya? Bän sanêrım, ani o taa faydalı, neçinki herbir ana-boba var nicä girsin, baksın, nicä notalar kableder onun uşaa, vardı mı o derslerdä, yoktu mu. Bu taa kolay onnara deyni. Hem üürenicilär dä var nicä, onnar yoksaydı şkolada, var nicä baksınnar ev işini Studiya M-dä dä. Onnara da taa kolay geler, onnar var nicä izlesinnär kendi notalarını da bilsinnär, ne onnara taa lääzım, ne predmetleri taa biraz ii notalar kabletmää. Haliz açan üürenmäk yılı yaklaşêr sonuna, da lääzım notaları diiştirmää. Hepsi olsun 9 hem 10. Hem bana kalsa, bu elektron jurnallar, onnar en faydalı o analara, bobalara deyni, angıları aşırıda bulunêrlar, uşaklarının üürenmäk proţesini kontrolda tutmaa deyni. Siz ne deyeceniz, Milena? Bän kayılım sizinnän, ani bu Studiya M-dä çok faydalı bir iş. Neçinki hem üürencilerä, hem üüredicilerä, hem dä analara, bobalara. Çünkü bakmaa üüredici tarafından, onnar, bana geler, taa kolay var nicä annatsınnar kendi temalarını urokta. Neçinki açan var nicä bakmaa videourok uroklarda, onnar var nicä прикрепить etsin, eklesinnär. Eklesinnär Studiya M-dä. Üürencilerä deyni evdeki iş için, notalara bakmak için, analar, bobalar için dä ölä, notalar için taa çok dikkat olmaa. Alesiyanın da bakışını üürenelim. Bän sayêrım, ani bu elektron jurnallar çok faydalı hepsinä deyni. Çünkü orada var, neredä biz göreriz bizim orta balımızı da bizä taa kolay olêr sayıklamaa, neredä bän bunu var nicä diiştireyim, neredä bän var nicä yaklaşayım üürediciyä. Kimin ani anaları, bobaları uzakta, onnar da görerlär, yardımcı olêrlar kendi uşaana, açan bişey lääzım yılın bitkisindä. Hem yılın süresindä dä, elbetki, sade bitkisindä diil. Okul diişti, Alöna Dmitrievna, deyelim, bir 10-15 yıl geeri okullarımız bambaşkaydı. Yoktu bu akıllı taftalar, yoktu bu kolaylıklar, angılarını büün bölä geniştän hem faydalı kullanêrız. Bu diişilmeklär, artık alıştınız onnara, sınaştınız sanêrım, ani hem kullanêrsınız. Dooru. Onnarlan her gün. O kolaylıklarlan. Şindi ölä, ölä vakıtlar. Onnarsız yok nicä urok yapmaa uşaklara, interesli olmayacek ölä. Onnara, te, büün yaptım onnara oyun, dela yapın da. Beendilär. Beendilär. Kış oyunnar için senkleştirdilär, neredä oyun, laf hem kartinka. Resimneri hem lafları bir erä getirdilär. Sora döner tombarlak, söleerlär, nasıl oyun bu. Beenerlär oyunnarı, elektron oyunnarını beenerlär, onnar onnara interesli. Bütün urok interaktiv tablasında gösteriler. Şindi ölä. Şindi ölä, hem bu lääzımnık zamandaş uşaklara deyni lääzımnık. O büük kolaylık uşaa da, üürediciyä dä. Neçin bölä olêr, saygılı üürenicilär? Neçin sizä taa meraklı zamandaş tehnologiyalar, ne kadar sıradan kiyatlar, angılarını biz kullanardık üürenärkän, Anastasiya? Nu, üüredicilerä dä taa kolay yapmaa prezentaţiyayı bu temaya görä, dersä deyni, ölä? Temaya görä bölä akıllı taftalarda. Uşaklara da, uşaklar için başka, onnar büüdülär bu elektronika içindä. Onun için onnara taa kolay bölä tutmaa aklında informaţiyayı, taa severlär bu takım format içindä işlemää. Bunun için bu takım işlär lääzımnı şindi üüretmää üürenicileri deyni. Siz dä onnarı kullanêrsınız evdeki işi hazırlarkana, siz dä artık bölä fleşkalarlan derslerä gelersiniz, evdeki işi kiyatta diil, ama akıllı taftaya geçirersiniz. Bu evdeki işlär ne kadar meraklı sizä deyni, Alesä? Bana deyni bu çok meraklı, çünkü bän sayêrım, ani taa interesli yapmaa bişey, üürenmää bişey eni kompyuterdä, ne ani aktarmaa kiyadı. Çünkü biz bişey üüreneriz, bişey kendimizdän koyêrız, biz isteeriz bunun için nota üüsek kabletmää. Kiyadı O kadar meraklı gelmeer, ama bän sayêrım, ani diil lääzım unutmaa kiyadı da, çünkü orada var meraklı işlär bizim için. Ama elektron variant, bän sayêrım, ani herbir uşaa taa interesli geler. Hem taa bir soruşum, sora da programamızın sonuna geçecez. Milena, bileriz, ani büün ölä ortalaa çıktı GPT çat, bölä deyelim, akıllı türlü kaynaklar, neredä var nicä bulmaa informaţiya, hem bölä yapmaa hiç titremedän, evdeki işin artık hazır. Kolaylık mı, zorluk mu, problema mı, osa da enilik, angısı getirecek fayda mı? Ne türlü düşünersiniz? Benim için bu, angı taraftan bakarak o zaman da bence annamaa, bän düşünerim. Neçinki açan üürenci annamêêr bir temayı, o bence GPT çattan baksın, sorsun, o bence onu annatsın. Ama bakarak evdeki işä, bän düşünerim, ani bu problema, neçinki şindiki uşaklar taa çok başlêêrlar GPT çatı kullanmaa, da onnarın akılları o kadar çok hızlı işlämeer, ne kadar ilerdä biz o zamanda. O üzdän angı taraftan bakmaa. İşi faydaylan kullanarsan, faydalı olacek, ölä mi? Da. Dooru. Saa olunuz. Programamız sonuna yaklaşêr. Elbetki, konkursa katıldınız, bunu açıkladık. Üürencilerin bakışını okula, üüretim sistemasına üürendik. Saa olunuz, o kadar geniştän açıkladınız hem sölediniz, nicä düşünersiniz gerçektän. İsteerim programanın sonunda, saygılı musaafirlerimiz, danışasınız siiredicilerimizä. Nesoysa danışmaklan. Nesoy olacek bu danışmak, karar sizdä. Ne demää onnara isteersiniz, ne teklif etmää isteersiniz, hem ne dilemää isteersiniz? Milena, sizdän başlayalım, buyurunuz. Bän düşünerim, ani en gözäl nasaat olacek ilerletmää, annamaa hem savaşmaa taa ii annamaa bizim gagauz dilimizi, onun tradiţiyalarını, onun köklerini, dedelerimizi. Çünkü o en paalı, ana dil en paalı, ne bizdä var. Onu lääzım korumaa. Anastasiya, buyurunuz. Bän kayılım Milenanın laflarınnan. Bän dä isteerim sölemää, ani bizim dilimiz, bizim kulturamız, bu pek önemli. Diil lääzım onu unutmaa, diil lääzım bizim dilimizi bir tarafa atmaa. Bu, biz diiştirmeyecez, ani biz gagauzuz, nereyi dä biz gitmäsäk, biz lääzım bilelim bizim dilimizi, istoriyamızı, dedelerimizi unutmayalım, ani biz gagauzuz. Saa olunuz. Olesä, buyurunuz. Bän isteerim sölemää, ani herbir insan lääzım üürensin kendi ana dilini, çünkü ona o en paalı, en önemli, hem bu proektlän bän üürendim, ani açan biz bilecez gagauz dilini, biz üüreneriz türk dilini dä, biz var nicä işleyelim Türkiyada da. Da onun için biz diil lääzım ayırılalım köklerimizdän, lääzım bilelim dilimizi, kulturamızı. Saa olunuz, Olesä. Alöna Dmitrievna, buyurunuz. Komandamızı bän dä ilerledecäm fikirimi. Analar, bobalar, lafedin uşaklarınızlan gagauzça. Bizim dilimiz gözäl, zengin. O zaman bizim uşaklarımız bilecek diil bir dil sade, birkaç dil. Onnarın gelecää olacek taa kıvrak. Saa olunuz, saygılı musaafirlerimiz, ani katıldınız programamıza. Kutlêêrım sizi bu başarıylan devlet uurunda konkursta. Sadecä kendi liţeyinizi orada temsil etmediniz, ama bütünnä Gagauziyamızı tanıttınız. Bunun için dä saa olunuz. Gerçektän başarıları sizä dileerim. Hem dä, elbetki, nicä sölediniz, ana dilimiz ilerlesin bu soy uşakların hem bu soy üüredicilerin hatırından. Saa olun. Çok saa olun. Çok saa olun. Saa olun siz dä, saygılı siiredicilär, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalınız saalıcaklan hem dä GRT kanalınnan birliktä.